video hi yangda khalei saikorali iwui shong eina kala Sinakeitheiwui shong eina ringphā salam midalei. Ithumna Sinakeitheiwui maramli, Sinakeithei ngalei hili achālakhawui eina aja rāshungda Sinakeithei hili, Kukiwui issue kachida Sinakeithei kachot kachāng phungrāda khaleiwui maram kala matailāk eina Sinakeitheili simei chuikahai, simei rāthotmi kahai, significant sālāk kahai khani leidalei, 1944 li akhashi, 1967 li akhashi da Sinakeitheiwui former headman Silas Longvahna kapishok kahai ithum teomeikha manganā chaoranglaga Sinakeitheiwui leiret, Sinakeithei hi Ukhrul District li khaleiya village, Tangkhul Naga village akhana. Ishi hi extreme border, Ukhrulwui extreme border li pamda, Kangpokpi, yang, Saikulli ithum hithāda boundary sālaga, ishina, ishiwui kuikhamareili, atungshong, ishiwui achingshong, atungshong, Kukina, ching ishiwui west shongla Kukina panlaga hithāda sipsālāk eina panda khalei ram akhana. Aja rāshungda Sinakeitheiwui issue hila chi papamna. Aruiruila ithumwui apam hili Kukina chung apong chungkha eina hapkhanolaga chot rāshungdalei. Hiwui apong hili Tangkhulwui eina Naganaobing mashen kathānna sāda khaleibingna apong kachungkha eina athumwui kashapva hotnalaga Sinakeithei hi aja rāshungda yarkhok kachungkha ayarwui eina lapai, Sinakeithei khangakli soruk khuiserlaga seihā kasābing, matailāk eina khararnaobing, preinaobing, athumbing hinala seihā kasā apong eina ithumli chungkha contribute sādalei. Seihā kasāwui pangshap eina ithumna maphaningvākharar, ithumna mamachukvākharar kachungkha athumwui through einala ithumli pangngasakdaleiya. Ara ithumna hili ngashunlaga Sinakeithei simei kachui, Sinakeitheili simei khanishida rāthotmihaida khalei maram hili ithum hunkha nawui narration hi ithum nganāngarumsa. Khare simei kachui 1944, 1933 kum Ismail khuwui eina Sinakeithei kaho apamli vāda khu semkakāli kachot kachāng kachungkha samphanglaga mirin ringphāphok kahai 1944 zingkum 11 kakashung kum Japan rai World War II rāshoka. Atam chitharan British sipaina Hunphunli sam phungsanglu jihaoda phungsangmihailaga hankhaung tharan Sinakeithei khuli Japan sipai kachungkha rāzanghairasai. Kala shim mayon kapam mayar kathum mati thānlaga shanao katonga Japan sipaibingwui zākhavai mā rungpamsai. Chithāda sipaibingna mā rungkhangasakwui kachot kala khulungli khalei sikai naomei eina kapthatkhuilaga athumwui kashak kazā sāda kapam chitheilaga kachot kala khangachina khulungli mapamlengthuda mi kaikhana Ngalatkongli vāngathum pama. Ngalatkong hi Sinakeithei eina Sirarakhongli khalei kaphunga khavai ming ko. Mayar chishatna Liwukli leikasā seihomkhuilaga Thangrili seihonpama khaleilaga Japan sipai ngayāvak chatung chatkhavā kathei eina Ngalatkongli kapambing apam chili mapamlengthuda kaikhana ichicha ramli hanungthuihaowa. Kachungkachāna Sirarakhongli ngayinpama. Atam hitharan ZV Marasanna awunga sāsai. Sinakeitheiwui apam kachida Japan sipai pamphin kahaiwui vang Sinakeithei khulungli mi khipākha mazangpaimara, kalikha kachikathāna mahengsangla zanglaga kala kashi shokakha khalattawui kashimān ngasāra da khuwui kathānbingna yaruili vamlanmihaowa. Chithāda leilaga atamli thangkha LV Mathi eina RV Maithao machikhuira da Sinakeithei khulungli kazang eina anili Japan sipaina tuknarhaowa. Ani malatkhungwui vang LV Mathiwui amei LV Matuiyei atam chiwui pastor na anili phāvāra da Sinakeithei khulungli kazang eina alila Japan sipaina tukhuihaowa. LV Mathili Japan sipaina nathumwui pamkhavai apamli machi ungkhuilaga rālu. Kalikha na malatungrarthurakha anili machihomara jihaoda machi khuiphungda latkhavā tharan LV Matuiyeiliva Songphel Paraoli khuisanghaira da mapamsāmana. Chithang ngayā Mathi eina Maithaoli khalaplaga hailuishitta. Kha kala mahailāk eina anili kakhalap khara chi ngachohaida ani khalattana khalākhuilaga ngathumda yāmung rāsai. LV Matuiyeiva Japan sipaina sāthatkahai ka maningakha British na Japan sipaibingwui tungli aeroplane eina bomb kathā chili thirumkahai khala malatung henthuwa. Akhama kathā Songphel Paraoli kapam Japan sipaibingwui tungli British sipaina aeroplane eina bomb thāda Japan sipai kachungkha thisanghaowa. Chiwui thili British sipai 300 sākha, sākathum sākha Sinakeithei shong vāhaira kaji pao kasāwui vang Thangrili seihon pam kasābing athum chishatwui eina mayar tharukna British sipaibing chili vāsamphangkhavai Lungchang chihui luiwukli katā tharan kaphungwui eina sipai kachungkha tākharā chi theiya. Sipaibing chi athumwui ngalemli rālaga athumwui sipai akhavāna kapam kaphungtonli thānkai kala sipai akhavāpāli ngayurda Sinakeithei khu unga, khuli unga. Chitharan British sipaina Sinakeitheiwui shim mei thotda leisai. Mei mathotmikhavai sipai akhavāpāli polala mamayāthuwa. Nathumli government na ration sāmyaomira da Sinakeitheiwui shim katonga date 11 April 1944, Tuesday ngathor mei thotda thottāmiser haowa. Sinakeitheiwui mibingna thumkahai māla akhanida mataila chuitā haowa. Church building mang taimiya. Chiwui thili khaleilaga rai kupkahai eina Thangrili seihon pam kasābing LV Ngachekching, LV Moreiphung, LV Simthar, R Maninglum, W Chinaongai, L Kasoi, W Yarteo, ZV Machihan, athum mayar chishatna Kukinaowui luiramli pamda lui kateoteo sāsanghailaga Srarikhongli ngayin kapambing kala ichichā ramli hanungkahaibing saikorali ngahotkhuida Litan eina government na khayao ration samphungchangda chokchanglāk eina khu semkāluishitta. Kakhanea shim mei kachui, 1967. Japan raili Sinakeitheiwui shim katonga mei chuitāhailaga, zingkum 23 kakasung kum 1967 li Indo-Naga ceasefire kakai eina ngasuda Sinakeithei kaphungli Naga sipaiwui headquarter sāda lei kaji theihaoda, atam chiwui 2nd Battalion Manipur Rifle wui Commandant Kuiru Withingna thānda ngararkhavai date 11/4 April 1967. Kharewui first shim mei kachuipa chila date 11 April 1967 ne. Aruiwuipa hila date 11 April 1967 ko, mangāpa china zingkum mang hangteine, 1944 April wui date 11, 1944 li mei kachuine. Arui kakhanepa hila April wui 11 ne, zingkum mang hangte 1967. Ngathor shong rāra sāya. Sipaibingwui gari Sinakeithei khu mung zungranglaga khalei Pashongwuili hailaga sipai sorkhangasai Pashong luiwukli phei eina ungrāda khalei chi kathei eina khu kala church wui kathānabing rida vāsamphang phāra da khavā tharan, khi tuikha mahāngsakla athumwui nongmei bat eina kashir khangaphitli mi kachungkha khamā sāzahaowa. Sipaibingna blank fire kasā chi rai khangarar kala kazing khangasum thāya da hānga. Khulungli shoklaga mi katonga playground li reophungli homsanghailaga, khipākha akhon mashokpaimara, mangachapaimara da machitpama. Chingham kasā lungli rikachang kala zat kathaina naoshinao angangnaobing chap khangachā ngasumning haowa. Playground ngalemli khalei pukhrili tara mangkhuikida khavābinglila mamangpaimara da thing eina ngaphit kachupda mamangngasakmana. Kha leilaga sipaibingwui gari maron maron ungrāsai. Kala Awungtangwui arui Elvis Stephen shina pamda khalei chiwui eina ZV Ngaranmishi longna pamda khalei chi sangshungda sipaibingwui gari chi ngaherda haiya. Chieina Shiyang Monyangli kapam Kuki Home Guard Monyangwui awunga Khupthongna thānda Sinakeitheiwui shim katonga mei thotmi haowa. Sipaibingwui gari kahai ngalemwui shimbing chimang mathotmimana. Church kathar sākā khavai thing reosang kahai katongala mei kachuili zanghaowa. Shim mei thotmiser kahaiwui thili kashar kafu preinaoshanli chihohailaga mayarnaobing nongmei theiru kharit ritda otbing kaphungli zat kakhum eina phungkā ngasaka chithangwui eina haophokta sipaibingwui ot thongthang kaphung kala athumwui camp kasā mangasāmla ot sāngasaka. Atam hili L Kasoina awunga sāsai. Chithāda chotlāk eina okthuida leilaga Ihang Karongli kapam Kuki Home Guard wui akhava Thongkhopaona thānda khu kala church wui kathānabingli rekharek khavai phāsang phātāda thangkhava atam chiwui Pastor LV Simthar, LH Vachin Deacon kala M Mara Deacon, ashi kathumli tukhuilaga Ihang Karongli khalei athumwui camp li khuitāthuihaowa. Camp li tākashung eina LV Simtharliva nava pastor kachangida shimli unghaolu da chihohaowa, kha LH Vachin eina M Maraliva chakshilāk eina rekhareka. Aniwui pheisā seisi henhaowa. Anili tukhuihailaga machihothuda church na rupees 1200 eina vāngatangkhuiya. Atam chitharan Martin akhali chungmeikapta 50 paisa mikasā atamna. Paisa. Aruihonwui pheisā value eina pāshok akha Martinli rupees 300 eina pāshoklaga rupees 1200, 1200 yang lupā 1200 eina vāngatangkhui jina. Aruihonwui pheisā eina yangakha 7,20,000 kathāna. Shim meina chuitāser kahai eina ngayin khavai shimnao kateoteo sākhuilaga shimnao akhali shimkhur khani kathum ngarumpama. Kala meina chuitālaga machui khangakān mā sānkhuilaga meikhut nganam kahai mā chap kaphā kasām chi chālaga okthuirai. Hithāda Japan rai kala Naga raiwui vang eina Sinakeithei shim mei kachui hi date 11 April 1944, Tuesday ngathor kala date 11 April 1967, Tuesday ngathor. Ngarai kachā date kachāng zimiksho kala atam pungli Sinakeithei khu khanishida meina shimān ngasakhaira. Chithāda sāda aruiwui hilila Sinakeitheili Kukina yang eina rai rāngararda lei, Sinakeithei khuikhavai da yang eina sāda lei. Otshot matailāk shok kahai khani chila April kachāngli shokna. Aja kachāng hila April na. April wui 11 li shokthuithui kajina. Arui April 11 marāranga iramli. Aja date 9 April na. The significant sālāk kahai zimiksho hi khanao thang sāki kajina iramwui vang kachāng. Da seihā kasāli phaningmiserlu, ram Sinakeitheiwui vang kaji hi request sāngaiya. Nada khalei nathum saikorana Sinakeitheiwui kachot kachāngli sharuk khuiserda lei kaji ithumwui kachihānna, ithumwui shitkasangna. Hili ngarum kasang halaga Indo-Naga tuishotwui eina Sinakeithei khuna samkaphang kachot kachāng matailāk kahai otshot khani leiya chiya. 1963, R Suisana Naga yurwui khavā sāhaoda Sinakeithei-na Naga underground li lan kala otsak eina khangachon sāmiya kachi phenlaga Manipur government na collective fine rupees 11,000 tāmiya. Atam hitharan Sinakeithei shim lakh 80 mang okthuisai. Rupees 11,000 chi aruihonwui paisa value einava rupees 66 lakhs kathāna. Collective fine tākahai paisa chi government li mikakhavai church wui makeili zangkasā mā katonga yorlala makāshungrarthuda shimlakli ngashai shoklaga mikāya. 1967 Sinakeitheiwui kaphungli Naga underground sipai headquarters sāda kapamwui vang Manipur government na Manipur Rifle kala Home Guard chi chihosanglaga Sinakeitheiwui shim katonga meithotmi khavaiwui vang kashak kazā makhangarin kashan kachon makhaleiwui kakhanang kachotmang maningla athumwui camp kasā tokkai lungkai phungkhangasak eina Sinakeitheiwui mibing kachot kachāng kachungkha samphanga. Matailāk eina Kuki Home Guard na khu kaphung awunga kala hangvabingli rekakharek marnā haida kaphung khu kaphungbing shimli ramli mapampaithuda khararli yamvāda ngathum pama. Hithāda haophoklaga Kuki Home Guard na thānda iramwui zingtunli khalei lam, Thonglangban, Lungter, Chihui kala kaphung hi athumwui lamna ngaleina da ngapaiphok haowa. Aja rāshungda aruiwui hāngda khalei Thonglangban, Lungter, aruirui Sinaitheili marlāk eina attack sāda khalei range hila Lungter Hill Range sipai hina. Katongana minsāhaira Lungter Hill Range kala Thonglangban hili ashiwui bunker makeshift camp sālaga hiwui eina Sinakeitheili lui mazangpai luvak zang ayar mashungsakla hithāda rekrekda khaleina. Chieina awui kup kasangli, conclusion li hithāda mida lei. Sinakeithei ngaleili rāpan kaphok 4th April 1933 wui eina haophoklaga khu ramwui vang mirin kala manglā ngahamlaga chikatmi kahai mi shimkhur kachungkha mawon sāthuihaira. Ara naongarā ara achāna ngalei hili okthuida lei. Ngalei hiwui ningai kala ram hiwui shiyan chikan langmeida awo ayi ngarāna ringrumrā kahai Varewui Manglā Kathara chi mahorhaiasa. Iwui vang kala iwui shimkhurwui vang ngalei hina chapda lei. Silas Longvah, former headman, Sinakeithei, ana kakapi pishok. Nada khalei saikorali laluishitda Sinakeitheiwui vang, Sinakeitheiwui shong eina nathum saikorana katom miching chiwui vang ningshilāka. Kala rāda khalei atam hili ithum thāda khokkha sāda mangāmwui vang hoi sāsa kaji hi hāngkhangaina, ningshilāk haira.